Om Swastiastu, Sobat BSC. Bertemu lagi dengan saya, Ocha Pramesti, di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Kali ini saya berada di Pura Griya Perak, tepatnya di Jalan Taman Pancing, Desa Pemogan, Denpasar Selatan, Kota Denpasar. Pura Griya Perak ini merupakan pura yang banyak sekali didatangi oleh para artis Bali. Pura ini memiliki ciri khas, yaitu tirta yang mengandung belerang yang mampu mengobati penyakit non medis. Jadi Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Jangan lupa like, subscribe, komen, dan share. Suksema. Sobat BSC, pura ini banyak didatangi public figure Bali seperti Widi Widiana, Dek Ulik, Nano Biru, Sengap anggota Clekontong Mas, dan masih banyak lainnya. Tak hanya dari kalangan public figure, kata Jero Mangku Gede Made Jaya, banyak juga pejabat dan lintas profesi yang datang melukat di pura ini. Sugra Pekulun, Ratu Betari Niang Lingsir yang berstana di Pura Griya Perak ini dikenal akan kemurahan hati beliau terhadap umat Hindu Bali. Bahkan, umat dari luar Bali pun yang datang memohon berkat terhadap beliau tak luput dari berkahnya. Sobat BSC, sekarang saya sudah berada di Pura Griya Perak Tirta Empul. Bisa Sobat BSC lihat sendiri. Sobat BSC, yang berstana di Pura Griya Perak ini adalah Sugra Pekulun Ratu Niang Lingsir. Sobat BSC, jadi sebelum kita melukat, kita menghanturkan pejati terlebih dahulu, kemudian dilanjutkan dengan melukat di Tirta Empul. Jadi Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap ikuti kami terus bagaimana proses penglukatan di Pura Griya Perak ini. Suksema. Semakin banyak pemedek yang melakukan pembersihan melalui penglukatan, akan semakin baik karena akan ada rasa untuk mengubah sikap dan hidup orang tersebut. Jero Mangku Made Jaya menuturkan, selama ini banyak pemedek yang datang ke Pura Griya Perak dengan kondisi mengalami sakit seperti lumpuh, sakit akibat mistik, hingga belum memiliki keturunan. Mereka yang datang tersebut dapat diobati dan sembuh ketika dengan tulus dan khusyuk menjalani penglukatan dan persembahyangan. Halo, Kak. Ya. Saya Pramesti dari Bali Spirit Cinematic Channel. Boleh minta waktunya sebentar, Kak? Oh ya, boleh. Kakak Chinese ya? Iya, saya Chinese, keyakinan saya Konghucu. Kakak dari mana? Saya asli Pekanbaru, Riau. Namanya Kakak siapa? Nama saya Hartoni, marga saya Lim. Marganya Lim. Kakak kok bisa sembahyang di sini? Ya, saya dapat informasi dari teman Pura Griya Perak ini. Saya datang untuk sembahyang ke Dewi Kwan Im dan Ratu Niang. Oh gitu ya, Kak, ya? Untuk keselamatan berada di Denpasar. Dilanjutkan ya, Kakak, ya. Baik. Singgih Pakulun Ratu Niang, titiang damuh Idane nglungsur pamargi. Damuh Ratu tangkil merapaken nang Sebet Sari Burat Wangi tansah taler ngaturaken pajani. Om Keswama Mahadewa Sarwa Prani Sangkara Mamuca Sarwa Papedya. Om Swastiastu, majeng ring ida makasami, taler sahabat PSC, ring dija sane magenah, tansah taler damuh prasayang Ratu Niang Sakti, sane dahat wangiang titiang, ring galah becik sapuniki, puniki titiang jagi ngaturang nguningayang kawéntenan Pura Griya Perak Tirta Empul sané wénten ring wewidangan Pakraman Pemogan, Kecamatan Denpasar Selatan. Titiang nyinahang raga, titiang Jero Mangku Gedé Made Jaya, titiang dados pemangku utawi juru sapuh ring Pura Griya Perak. Raris mangkin aturang titiang mangda Ida Dané sauninga ngeniang indik Pura Griya Perak Tirta Empul sané wénten ring wewidangan Pemogan, Jalan Taman Pancing. Dukné riin ring taun 1983 niki kari genah niki bet utawi sakadi alas utawi tegalan taler wénten carik kabaos. Nah, raris daweg nika, titiang kasilarengan antuk panglingsiran titiang, apan ring pinggir kali niki, di kali niki wantah dumun genah ngrereh pangupa jiwa utawi ngrereh ulam. Sué nengah sué, raris titiang kasengguh ring dané makasami, yan sampun titiang ngrereh ulam, titiang sampun kabaos punyan tukad niki. Duaning Ida mapaica napi ulam sané kalingsur tunas tiang, sané linggih niki mapaica ring sikian titiang. Raris sang ituan titiang, sang rupakan titiang, kapolih titah majeng ring sané malinggih riki, mangda kakaryanin palinggih. Mangda wénten kalingga-linggih ring sang sané ngwéntenang riki ring kabaos ring genah niki. Nah, raris titiang sang ituan titiang, sang rupakan titiang, nah, ngwangun kedik-kedik raris ngaryan turus lumbung. Titiang anggén sentana matakén, ya puniki, puniki punapi, nak niki wantah titah ring Ida sané malingga munggih widang niki, mangda karyan niki salanturné bénjang pungkur, mapan niki nak genah Ida sira ja. Nah, sané rauh, sané kal jagi ring atur pangubakti mangda wénten genah. Raris nunas ring Ida sang sané ngwidang riki, taler para pura, nah, Ida sané malinggih riki mapaica, tunas kapicang Pura Griya Perak Tirta Empul. Napi mawinan maparab Griya Perak Tirta Empul, duaning ring beji, kan wénten mangkin baosang Tirta Empul, Tirta Empul itu timbul, timbul nika muncul, wénten baosa Tirta Kelebutan, mapan nglebut saking pertiwi. Nah, nika sué nengah sué pamedek ring dija kadi miragi ngeniang indik kawéntenan linggih Ida. Rauh tangkil mriki. Sangkané wénten sakadi puniki, raris genah Ida, sangkaning taler pamedek, wénten sané mapunia, wénten sané maaturang niki, nika saluir akéh raris tamuh Ida Betari ngaturang kawéntenan tiang niki. Nah, raris asapuniki kawéntenan Pura Griya Perak Tirta Empul. Nah, sampun asapuniki kasuryan ring Ida Dané makasami ring dija sané nonton acara puniki. Nah, raris wénten pitakén, sira sané malingga-linggih ring pura riki. Nah, titiang nguningang duaning titiang juru sapuh, raris kanggeh pamangku niki ring semeton, Griya Perak Tirta Empul. Nah, atur uning titiang sané ring Padmasana, wénten sapalinggih Ida Sang Hyang Widhi Wasa, apan ketek tiga bhur buah kalawan swah loka, swah loka Betara. Wénten niki raris Gedong Ratu Niang, raris wénten Gedong Ratu Déwi Kuan Im, wénten Ki Dukuh Sakti, nah, ring jabana wénten linggih Ratu Gedé Macaling Dalem Ped, yan ring jaba wénten Raja Kala Nareswari, ngranjing ring Candi Bentar, pun kacunduk sareng Ganapati utawi Ganésa, ring sisi kauh wénten genah malanting utawi kalingga-linggih ring Ida Rambut Sedana. Raris wénten pinaka ring Candi Kurung, wénten makakalih bedogol, nika sané mapesengan Kalantaka Kalanjaya. Raris ring sisi kangin ring beji Idané sané réncang Ida, Macan Gading, Naga Buntut, Wong Samar. Nika sané malingga-linggih tur sané nglinggihang pinaka ring sang beji Ratu Déwi Danu, Déwi Sapuh Jagat. Nah, nika atur uningan titiang majeng ring Ida Dané makasami, pamiarsa sané nonton niki, taler semeton PSC, dahat wangiang titiang ring dija magenah. Nah, puja wali sané ring Pura Griya Perak nika nemuang ring Anggar kasih Kulantir utawi Anggar kasih 50 Galungan, madaging Kajeng Kliwon. Sobat BSC, sebelum kita melukat, kita akan mapiuning terlebih dahulu. Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Nah, raris wénten sapangrauh sané tangkil pangubakti, lan wénten sané tangkil lan sapisan nglungsur panglukatan, nglungsur pembersihan. Raris jero mangku napi sarana sané patut bakta titiang, malih ten tiang iwang, taler titiang dukné riin, dukné nguni kapica ring sané malinggih riki, yan napkala jagi ngaturang panglukatan lan nunas panglukatan, nika makta sarana pejati kekalih. Ané pertama siki anggén nunas ica ring ajeng, sawangkuan makasami sané wénten ring Griya Perak, sané malih siki wantah anggén ring Taman Beji, nunas ring sané malinggih ring beji utawi nunas wangsuh pada. Nika makta pejati kalih, makta bungkak nyuh gading lan nyuh gadang. Lan satios punika taler makta canang pakideh. Nah, ané jero mangku titiang ngastawa ngastuti pejati duéné ring ajeng saha nakénan ngeniang indik tetujon, mangda sida nemu gelang, mangda jangkep lan tetujon sané rauh lan titiang sida antuk nyapa lan sané rauh ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Prosesi melukat telah ada sejak zaman nenek moyang dan dipercaya umat Hindu Bali sebagai upacara pembersihan diri, baik fisik maupun rohani. Ratu Déwi Danu, Déwi Sapuh Jagat, tansah Ratu sami ring Griya Perak Tirta Empul. Duaning ring rahina mangkin dama Ratu tadi pidan tangkil, lan sapisan nglungsur wangsuh pada nunas panglukatan nunas. Sobat BSC, sekarang saya sudah berada di tempat penglukatan Pura Griya Perak ini. Bisa Sobat BSC lihat proses penglukatan di Pura Griya Perak ini. Sobat BSC, jangan ke mana-mana, tetap di Bali Spirit Cinematic YouTube channel. Pura Griya Perak Tirta Empul yang berlokasi di sudut kota Denpasar menjadi pilihan umat Hindu Bali untuk melukat sejak tahun 1983 yang dipercaya dapat menyembuhkan penyakit non medis hingga mendapatkan keturunan. Uniknya, air penglukatan di sini merupakan air yang mengandung belerang yang tak pernah berhenti mengalir sejak tahun 1983 dan meskipun di saat musim kemarau. Sobat BSC, setelah saya melukat di Tirta Empul, saya akan melanjutkan melukat dengan bungkak gading dan bungkak gadang. Ngiring semeton. Sobat BSC, setelah saya melakukan penglukatan, saya akan melanjutkan ke persembahyangan di Pura Griya Perak. Ngiring semeton. Nah, mugi-mugi nunas ica makasami sida kadagingin. Nika wantah mawali tiang matur wantah karma iraga makasami. Nah, nika atur titiang, sakawéntenan wewidangan niki ring Pura Griya Perak puniki wantah duén Ida Dané makasami, duaning sapasira sané rauh nénten ja sangkaning memilih warna-warni sané rauh taken nénten, niki wantah genah nunas ica, nunas tuntunan, nunas pamargi ring Ida Ratu Niang Sakti, taler Ratu Kakiang Lingsir, saha sami rencang riki, mangda prasida mapaica utawi ngwangtu ring pamargin iraga ritatkala nemuang kemewahan. Ring rahina becik puniki tiang marasa gargita, taler niki berkat dukungan semeton PSC niki ngrauh titiang ring rahina mangkin wénten petakian sane puniki mangda galang apadang, pantes sukla mangkin nénten uning wantah patut mataken pura napi nika, sira nika. Nah, yang mangkin Ida Dané sampun ngrauh titiang, mugi sida antuk tiang nyawis napkala Ida Dané jagi mataken sakawéntenan sapasira riki malinggih, napi tetujon nginiang sarana panglukatan. Nah, mugi sida antuk titiang magena wirasa utawi ngancan-ngancan iraga ring Bali, sida nglestariang Bali saha ngajeng jagat Bali malapan ngaturang pangubakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Akéh nak sakadi bos mangkin konyang, liu jak nitik tangkah, tapi bukti sekala ten durung majanten. Ngiring, pamiarsa makasami, sebaiknya ayo kita dukung Bali yang sudah Bali, Bali ini sampun santi. Bali, BALI, bagus, agung, luhur, indah. Mangda agung, luhur, indah puniki, ini iraga umat sajebag ring jagat Bali, mangda sida melestarikan, mangda sida yan kabaos merawat, menjaga, yan ngaryan kabaos aluh ben bedik, nyaga, ngrawat nika kéweh, janten sareng sami kal jak nyaga, ngrawat, méweh. Nah, nika tunas tiang ampura, boya ja titiang menggurui, niki wantah anggén tiang ngiring matimbang wirasa, madak tetimbang tiang puniki mangda menjadi keseimbangan antara langit dan bumi, antara akasa dan pertiwi. Apah, teja, bayu, akasa, pertiwi menjadi kekuatan kita sebagai umat yang beragama, napi malih iraga umat Hindu, mangda sida ngrajegang nekeken Bali setata santi. Semoga taler karya-karya agung taler kali jagi pacang rauh, mangda Bali tetep aman, nyaman, santi. Sira sané ngranang wantah taler iraga semeton makasami sané ngranayang sakadi asapunika. Asinggih asapunika sida antuk titiang mapangatur, ngaturang ngeniang indik ring Pura Griya Perak Tepul puniki, saha titiang mengajak, bukan mengejek, nggih. Tiang sifat tiang merangkul, bukan memukul. Tiang sifat tiang menggendong, tapi tiang bukan menodong. Nah, alangkah baiknya, mangda rahayu-rahayu, mangda sami ring angga jero, puri, griya, laka kebon suang-suang, mangda ngamanggih karahajengan kadirgayusan, murah ikang sandang pangan papan, makasami jagat duéné santi sakadi tiang wau. Inggih, sadurung nguntatin titiang inget subscribe Bali Spirit Cinematic utawi PSC. Tetep jaya, rahayu. Nah, nika tunas tiang majeng ring Ida Dané makasami, asapunika untatin titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Rahayu, rahayu. Suksma. Om Swastiastu, Ibu. Saya Ocha Pramesti dari BSC. Iya. Ibu dari mana? Saya dari Ubung. Oh, dari Ubung. Ibu namanya siapa? Saya Bu Emi. Oh, Bu Emi. Ibu, bagaimana kesan-kesan setelah melukat di Pura Griya Perak ini? Kesan-kesannya yang pertama, ini pertama kali ya saya nangkil dan pertama kali juga saya melukat. Melukat. Ya. Jadi yang saya rasakan tadi yang pertama luar biasa, auranya sangat tenang. Artinya setelah saya melukat itu banyak sekali sesuatu tuh yang membuat saya tenang seperti itu. Jadi beda yang saya rasakan itu auranya. Ya. Oh, nggih. Ya. Terima kasih, Ibu. Silakan melanjutkan persembahyangan. Iya, terima kasih. Riantukan suéné ten madeg tangkil ring payogan Ida. Sari sampun ngrauhin ring Pura Griya Perak. Astungkara napi sané dados unteng pamargi prasida kapanggih rahayu, kapaica ring Hyang Betari Ratu Niang. Kenak rahayu sareng sami. Salam raket semeton. Nyalanin karma. Suksma Ratu Niang lan Ratu Niang. Sobat BSC, setelah saya melakukan penglukatan, saya akan sembahyang di ajeng Ratu Niang Lingsir. Ngiring semeton, ikuti saya terus. Singgih pakulun Ratu Niang, titiang damuh Idané nglungsur pamargi. Saking manah suci titiang tangkil maduluran antuk canang. Bagaimana Sobat BSC? Tertarik untuk nangkil? Semoga Sobat BSC diberikan kesempatan untuk nangkil. Jaran landu paharum pinaka sranan titiang. Sobat BSC, demikian pembahasan kami tentang Pura Griya Perak. Semoga tayangan ini mampu memberikan informasi yang edukatif. Mohon maaf jika ada kesalahan kata. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Miwah setata éling. Ida sampun mapaica wara nugraha ring damu sami. Rasa Dugi, Dugi, sini ada beras, sini. Nénten prasida titiang ngwales wantah bakti, wantah ayah-ayahané sida aturin titiang Ida Ratu Niang Sakti, Ida Ratu Niang Lingsir, damuh Idané tangkil antuk manah suci, damuh Idané tangkil nglungsur wara nugraha lan nglungsur karahajengan.